Mũvĩa wa kĩsomo kũya sub-county-nĩ ya Mbooni West, county ya Makueni, nĩyavinga sukulu wa imwana wa Mbooni kwa ilungu itesĩkĩe ĩtina wa amanyĩw'a ma sukulu ũũ kũvĩvya myako ĩtatũ ya sukulu ũsu na kũtia wasyo mũnene. Ũkunĩkĩli kũthiana umo wa mwaki ũũ nĩũendee, na o tondũ mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kĩsionĩ kĩu, Caleb Kyalo wa Mũtũnga, ũkũtũelesya nĩ kana vai mũndũ ũnakwata maũmĩsyo. Sukulu wa imwana wa Mbooni Boys. Tũkĩtonyelela mbingĩlonĩ sya sukulu ũũ ngalĩkonĩ ya nyũmba sya ũkoma, ũũ nĩw'o visa wa mbee kũkomana naw'o. Vena visa nzeo. Nyũmba ĩno ĩkĩvuthwa nĩ mwaki ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ ũũ na kũvikya ũtalo wa nyũmba itatũ kana dorm ila ivĩe nĩ mwaki, ĩkĩlilikanwa kana mũthenyanĩ wa ĩyoo dorm ilĩ ninavĩte. Mwonekano wa amanyĩw'a na ala matũmwa mũsyĩ kwa ĩvinda ĩtesĩkanĩe nĩ ũĩkĩĩthyo wa kana tiyo ya mbee mwaka mũvĩtũku sukulu ũũ ndũĩkĩĩthya kĩko kĩngĩ kya kũvya kwa dorm. Kwa nzĩa ya simũ, Benjamin Mauko, ũla nĩ mũnene wa kĩsomo wa sub-county ya Mbooni West, nĩwaĩkĩĩthya kĩĩ na kũweta kana vai mũmanyĩw'a ũnoomĩa kumanwa na mbanga ĩno. Dormitory iko na three compartments, ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sasa hii ya katikati, ya pili ndio ilikuwa imechomeka. Ilikuwa na capacity ya kuhold wanafunzi 60. There were 30 double decker beds. Tukaingia hapo, ilikuwa bado inaendelea, inamalizika kuchomeka. Na tukaona kweli mali ya wanafunzi imechomeka, lakini hakuna mwanafunzi ambaye aliumia wala alikufa. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo.